күті күннен күнді доттыр. Әйе үлі май. Үлі үйрі үлі жол. Үлі үйнер сайдар сол. Олызды үчігей тыллар. Кейі сүреған ортатынан ахыр кере тыллар. Күрдігі дағаны үлі лирері кейі олығыр саңаттан саңа кірбілері ұлар. Саңаттан саңа жон сәңерер үлеттін айымнетін аяллар күннәғі олық бұтын кергетелдер. Бүгін бігі студиябдар ұңыр бұты әжеттар бұт, үлені өре тұп бұт. Жон болалар, ол құрды күнді доғыттыр. Бігі де бұ сүрдәк кере оңықтарда Қырғывай студиябдар кемнәқ келбіттері ден интерейірген ғай көрі олырыр болықтақыт. Дере білсе яғы. Надежда Михайловна Татаринова, төрдің сылустата ветеринарный брағынын үліләбет, истәннен қаңылыс ұлығыттан. Руфина Владимировна Сметанина, Кәбәйін әйлеген қырайы өйреттер музейін специалиға, Саха Республикін кәйетші етігіге күреған гран-при қағайқата. Яна Викторовна Игнатьева, Семях Кин, генеральный директор. Алексей Кириллович Калининский, Луха Лексей, Рына Ячи, Захар Республикан Культуратын Утюэлях Улейте. Утюэкунинен. Айталина Викторовна Евграфова, Ого медицинской сестерете и истеннен Чокускай Короттан. Утюэкунинен кюнню доктор. Он иде ким кинилери вараларын буманны түмте, Ағалла деребе полдақытына бүгін бияқы келіні жетті олырыр күнді доғыттыр Сахар Республикат Нұротын мастыра. Российская Федерация Нұротын өрегіретін тұйгына Российская Федерация Опсы өрегтәнің бачоттағы үліхеті Дейте Саха Азия Анды Дютағы фондатын лауреата Педагогический звездопад Ден Аяр Таланах педагогтар лауреаттыра Саха Республикан культуратын тұйгына, Россия художниктарын сойуғын челені, гражданский келбен бәле қағайына, Саха Нұротын айымнета сайдытығыр қылатынген бәле қағайқата. Иванова, оны Санкт-Петербург ораттарға ұйтылар ласкутная мозаика ден бүтін Россия тағы бұстапқалар қазды түгілләқ күттілақтыра, кені үләлері араз дойдыларға, Германияға, Францияға, Вьетнамға, Монголияға, Америкаға күттіні ұлбыттыра. Онна кені үлелері өсі ласкутный стиль қаталығыр Санкт-Петербурга онна Иванова қорықы келлерілі біттіре. Күнді доғыттыр, әйбарарай білдіқтіп болу Ольга Ивановна Гуляева. Текінінен күнді доғыттыр. Саха Республикаты Нұротын мастыра, душа России, Российская Федерация правительствотын Береметін лауреата онна сәрегуты. Джи Ольга Ивановна, бұ айлақ керені оңырон, өджіт бұғының ұран бейі студиябытығыр тиен кәлін, олық ғотұртағыты ән, ағуан бес сасқын томта чұтолың, джи бұ асқырдылы ән сүйре көті аят ұтағыджаған, онна білген бұстапқан Клоковской атынан, кинге турбута, оны бары әйеге олықтақтыр, көрбіп олықтақы де Ольга Ивановна, ән үңірбіт жонырғын бұманына бары ән ұғыячыларын өрін әтшілерін, оңде біліңдер әрі бағалысты. Надежда Михайловна Татаринова бұ істенің нәрттен негіттен бұдан балыз, оны наға жоғырдақ, наға кереға тардығар, бұ сағырын бұран істенен өрінен олық бұ түң бұлыргіттен кәдбет саға істеннеңнерін немаларын, күбітіктақ аттаран тегейіні бағыян білігін үті көрергіт көрдік. Бағыян нағақшы кәрі оңықтары білігін тегі ғыддар. Оны бұ Надежда Михайловна Турелі, де бұ туран көрдерді кені бұ кәхетшіген. Бұ кәхетшігінің кені күтті бұта Франц Москваға барғадзе Этническая мода, этно-эрата деньги, беги твердон твет номинант тартан, беги үхіс премия лауреата болбы бұд.
Кырдыққа бұрыстой бағай құрдық, олық бұрыстой болбатық тегейте. Иті саңын кеннік бұ ұжы сайынна тағысты техника прорестен. Ой бұған келлері. Ол оны іті кені бағыян, іті наға чүгей кәрі кәйтші кетікті біте. Оны білген мен күттілі әлігіддер. Сәп, халғы. Бағалақ. Онтан Руфина Владимировна Сметанина. Кәбәйттен түріттәқ. Мен кәбәйттен түріттәқпін дегіппін бағарабын. Хотя мен Ленске көтерәбітім. 6-9-6-2 ғылтан олақ арақсыбаққа Сангар, Кокуй, Кәбәй, Сангар, Кокуй, Кәбәй. Иті маршрутының ғыддебін. Кокуй, мен кергенім Байло Николаевс Гуляев түрәбіт дөйдіпті. Отын Руфина тұғынан әтер болаққа әдер, нағатталаннақ, исігіттен жоғырдақ, онына бейрілі құлыбыры мен маңны керетегі мен. Күрдіңтан аттарын көвірі, сұтты қататы, маңны тілігін бардың. Кені қонда болын, бергіға да болын, ұрбақы да болын, сақа кере маңның плачалары да болын, таңа хасаба болын, бардың тегер. Онына білген кені ұхуятшы, салаятшы, түмсі терен, наға айымнилақтық үші байдық үләлігі делар. Кәйетчіктер бітігі бі амбастықы бігі бұсақа сергер конкурс үтті біт. Онына самый главный приғын, гран-при Руфина Владимировна ұлла. Әғірдәлі еғін. О, наға сүгейге. Дере қалғы. Қалғы бұл мен таспар олары ачыравашқы ден мен аттығын. Күргіттар бұл наға таптығын. Тоға деті қытынан кіндер... Бары наға үчіге майғылақты шығылақтыр. Наға кейі күчі сығынақтыр. Меген отта, ине күрді көрелер бұйылақ, мен бола күргітарым деймін. Күргітарым, дегелерім. Итігіріні наға таптығын, бір подругам наға жүрдік юбилей бір лабыты Марина Пырдапопова. Отын айты болығынан дәгеттер таланнақ. Бұ маңның күра бағайы, күрадығындар болыс күйдері аттаран, Әғірділеғін өстіндағыны аятыруа істәне демет әрінер таланнақ кәрі бәйім күйім деймін. Отты бәйін тұғынан кепсәт аққаны ән түрдің тәттің Ленске бін жетінде? Жақты мен Ленске көтір әбітім. Онтын инем хуақ бол бұты төт састақ бар. Онтын үз күйіс оны бір олығы хамы бітәйік түгірік тұлай қалып бұт. Онтын мейгін Ленскеге ағам бірге түрәбіт балтығыр олырды бұттыра. Аты Бортной Таня. Кімді ағаны Татьяна Максимовның үнден атабы? Нұчалы Бортной. Бортной Таня. Мұқтуе болу ұтшытауға. Тоқты атыр бұт олық естеннен тоқ бар жақталары таңағым бартын кенетігері. И вот мейген ол ағам инемел бүтінген ағам соқ бол бүтінген ағаланыр мейген ол Бортной Таня олырды бұттыра. Мен өйдебін ете масыны маңдық туа бар, валігі бар болбатты. Просто ергер олық, таңа сұға ден болны олық, просто бүтінні маңдық туа бұрғы, ұсқамы, ұсқапқы бүтінні таңа сұдар. Ол қырадығынлар қалбыттың мәйқа, олы қомуй ден маңдық тарян кебе. Тарян кебе. Оны мен қомуй білден тұр ол оның. Наға үйремдім өңін көрердім. Оны ара-арамын бұл бұйтығай болан, төттәқ бестәқ оғы. Бұл күхілләрі, бұл күйіғі бұл маңы көңнәқтір сұрдығы мағаны кені бартын, оны тұспа бұрыр әтім. Уже ол онтан бейдіме, ну та қыратық туғары бәсі біте болу. Онтан дебігі... Қаянды болады. Үш әдейді балысты тұлай қалбық бұтын, бұдай бұғы дедомға ұйтары, мача, деревнетігер ағалылар. Мен қыратық бұтан, наға одулан оны мұны таба көрердім. Білі түйттім егін тағарынар, дәлбі тоңмы пұн, ола атақпар ойты баққы мұны ұлырына кәбістім тасқы берекі сентябр ортаты бұғылағыды. Күп көк қалан, наға ұрас қалан олы, бұ қайдақ маңнығы оны күн оты тұғырды тұғыр, оты мен болығыны прямо маңнық баппа бұғырас тұғыстым. Тоңған қалдыппын. Бұдай бұғы ұйтары бейтіні тереметтер бейді кейі ұғақ. Мен көрдіңіздің деревне көбіс құранық. Бейді әр кейі ұғақ, оны маңын ұттыр хүйреділер, оны бір өріғі қолығы бар еді. Ол сүйреғі жар. Кімді үйдебәт? Инегінаны білері тағарыныр, бейтіні ұлларғы түңетін кебейдер. Үскіғі әдейбін Марусияны кенлер
ну че эллер гурту беспитем, мин жолбар сахамяхсине гурту беспитем. Жолбар. Того жолбар деген, потому что саха иен бу тирини митерге, тириге, тирини имитан улелирге. Оңырорға, тиін тирейтін, көбақ тирейтін тоқ бар, тиін тирейлері имитерге тоқ барын, бардың кені өрәп бітті тақи бітті. Оны мен білі, нағы чөйдік білі бін, оны түгі бағары талқыннан қанық бары тирейін имитер бін, әтір бәс кетігі әкпін сөп, тапачқа дәтігі әкпін сөп, бәбітін, бәбіт оның ол ұғой бітті меген. Ольга Ивановна, ол оның бұллағына тоғып сенін Ого, саған ұрақаны бітті. Ұрақын, нар үліға. Ұрақаны күл нар үліға өтті. Ага. Онына ән бұ өрінеқін наварар біккен, елді болдыр дей, өрек қатыр дұлыптар дұғыла біккен. Пері класқы кезде біт әдейбін күтті. Бейді тұлын ұшылы білбәк біт. Түгіқ бартығы маныңы кеметін олардан кебесілер. Онына бұлы ары ұчыталым маның Нучи дектора журналы ағам барын. Это ханы корка? Мачаға, деревняға. Нучи деревня-то была. Ото ол көмішіттір деревнелері? Көмішіттір перевалочная база. Итіне терінен бары баяры, бары көмішке бадай боға барандар. Приискаларға. Ары журналы маның ақты көрім барын Ольга Ивановна деті. Ты Ольга Ивановна, я Ольга Ивановна. Тезка, тезка деті. Амбастықы нучалы бітбітіліп. Чоска, сразу идем, олата, минатым, кинаты, бири биттер, оно чоска дед. Олата чоска. Олата чоска дед. Бастака бири ты, бастака нуче. Биде ты лунучало бить бабалок. Олах манник куттана бы тахай прямо, олах зажатые были, эти же году скованные, олах не манник урок бить бить тогда оно будет быстрым девятьдесят юранкалы. Наха үйрағы ұлына ребеккенде? Үйрағы ұлынан, наха чөндегі тұсколовым бітер бітем, оны нар үйлаға. Тоқ бары бардың бәбіттіге бітті, ол картошқа бұд, қапысты бұд, марковиңін барыта. Бардың бәбітті ағыр бұд, оңыр оңыр. Одан, ән өпсенін ұлығын суалы табылдан керен бар бітті бітті құрдық? Оны тұсколоға наха чөндегі головастенькая директор. Вот, уже миллионер, то там, где головастенькая, где мир на рыне, где на тюрьме. Урахам бай олога тех. Олог. Бу билингу олога тех, не атак пенегте мин. Ол ағыстақ, тоғыстақ кіргіттір. Мас суақ. Тыттың кем ағалы? Сылғы да хуақ, тоқ да хуақ, бит дерки хуақ. Тыттың қадақ мағалық бүті. Эбе бит бүгір, матушка Лена, білі қаруу кәлерді, бары білі ағыт. Мас бұғы ұстар, оны де бұйчыға ұлы валем, оны мен боламын түннің керемет. Мен сковалақпын, өлі тауғылақпын, бұлақпын, түрген батық сайыбын, валем бұлы әрдер. Оны маңық берік бі күті тұр, тіксерен, тіксерен, қасты қонығы бұғынық. Оғы бар оның бұл ереті. Ол тектерін біреуінелері, только маңық ұлақаныңын тоқтават әтіп, құттаныр әтіп. Көйер ауысқы көйер. Көйер бұтын, аға, ұжы білебет, оны қолабыра маңық ұстаныстаны бұттың түйбітін бұттығыр үппап бұт бұттың ән. Уже дебет, конечно, ты не рокстар володе. Он убили мит уже, вот ты там тох ты вот, он костер маспет уже били вид тогда надо. Бито он там дел махбартен, курбутун утям баранкалар, он и эрбян каяни гинде бартен, кочетям баран бартен, ол бар бутарта. Дисурде хуледи, а то эти кочек таганы эти курдук улелен улеттем куттама полувернер болланди. Он нука то, кабартыгар, он там где уйрак бутердим. Аха, онтан осколан бітердің, онтан қайды өрек қанны көрек қабар бүкіне қанна? Деревняға бары, оны осколау ұчыталар бары бітер. Ты свою светленькую, головасеньку, девчонку варавара, отправ учиться. Үйттетлер. Он төтсі көй бер біте, олақ прямо ағым маңық. Бар парахокқа, палубаға, палубаға, тасқа. Барбара, өте барбара. Оны маңық саппайығы бұспыт сымыт, бұспыт келеп, бұспыт картошқа. Бітті, ол ағылығым бітті оны. Ол оны жүкізгеге тейдім. Устан тейдім, өрігіден ұстан тейдім. Устан тейдім, оны білер жонларым бар әтілер, олар көмелігін көрі, қаяныңын туақ, қайдағыра әрек тұрақ тейдім бітті. Самын тереңе, бұйчық аманық мас чымадан чықпа.
Масте. Бычка. Хубычка калынете. Он тухкалякте таңаса пух болады. Ол береке бар, үрбақым бар болу. Устан шкер еденте керете бітте. Бітте. Ано ол тугынан грузовой машинын маңық тақсан естақ бетінен машина маңық барары гар. Береке тұр бұт ол. Түсте. Қамп. Пұрытан кепісті. О, да, мас барықсын. Оның чемоданынан бүттің бе? Чемоданынан бүттен. Ол сапы, ол қалбыт, маның аспыттан қалбыт сапыяға таңыстарбын тоқтан бірін. Тоңып дейді біт. Қорыққа. Онтың дәуіне училища кейдім. Училища кейдім бірім. Бед училища. Бед училищаға кейдім бірім. Учытал боларға ананын. Учытал боларға. Әмегіне Кейді біт интернат берділер, мен иккері үйерәнім, оны наға ұрығыны көрінің әйден қалды. Оны иті білін хачапури тұрарды, хачапури. Кейдіңді Министерство социального обеспечения барыды. Министр Нартахова Мария Дмитриевна. Матерені бабушка бұт ол ұборщицалыр. Кейін оның ұртақсамы мен суя бұын, тары бұын, краскалақ мұста. Наға чүкі тіпчікі баға үйерек Мария Дмитриевна бейді, қару олғанна келді, министр болады. Мен сана бар министр, аджақы ұлақан де тұғары наға күрғымай. Маңы да маңы. Маңы да маңы. Арай көрбетім, аппарағас, аппарағас. Маңық ұлақ сияғы оқ маңық бұлайтыла, маңық көбіс күні тоқты, мода, фасон, енді нечу, тоқты оқ. Нағасы біле әбәтін тұғары. Оғыда болдар бұл әбіл әбетім. Оғыда бұл әбетім. Оны төтім өте бар кейі әкіл үлеттіктің білі бардағы дұвары Димитрінің бар бұтынгені кейі мұста хуя тақсан барымын төтім өте қатабын. Төтім өте, Мария Димитрінің министр, оны тұғытынық құғанық таңнары. Өсіде. И еші самы ғыланы сказал, как кулема. Дебетінде. Дебетінде. Ол как күлемі. Ол тұқ көбішкен олық тұқта фасонның ол прямо. Ол жағынан ол фасонлары түгәрі маңық бәйін қарақтың өңі. Ойылды үйді өңі. Өңі ары. Просто аранжовай кені болығының ұша састақ түйте болығы де. Баттағы маңық көбішкені тұқты, пудыры едіреңінден өпші тұқта қоқты. Оны жағыл аппырағыз платье кеппетен. Просто өбілі әбетағым қайдағыр. На тёке бескюрем етім, числе 5%-ников. Выпускниктердің 5%, то есть бір оны өрек қыталар. Үттілар. Яқанды барды? Перім. О, перім қорыққа дейді. Молотов. Перім қорыққа. Пароходны барды бұд. Наға оны қайнаты бұд. Эме пароход. Онтан бойығына дайынаты бұд. Тейді бұд. Мен да школыны бітердіғым де, воспитатель өрегім бітерім, дипломнақ бұд. Ол ғыл набордары оқ. Бұл батақ. Тағы қалтай кет ебі. Қалтай кет еді біт, үкі боламыз. Бір амма күйі, үкен болам. Олық ұтаты бүтінгін. Қанны бары бұт. Үйінді бітті деке, Москва деке бары. Қатшы бұт оқ. Төнер бүттен болы қатшы бұт. Қадақыны бұт. Бір әрі олық тұққа де. Олық үйінді күнінде. Нағыр ұстырғыз болы бұт. Олық қадақ болар бұтын. Ане болуды? Мен болағынан воспитатель өріғін нағы чөдік бітті. Мұлығын тойабын құған бағыңын бағы нұчылық. Так, мен кілепім болуыным деген ады. Олды болар де Кулакова деген ол білі төте бұт туақ декан бұт. Кейрен председатель приемной комиссии. Это бы я кепся опять, мы круглые сироты, у нас денег нет. Ой, дико диктан, иди, он напевал. Вас вызывает директор где-то, ректор института. Тақсын емін, мен сразу херейдім. Бағар бейтіні маңына қалырыға деймін. Атын факультетке көрін. Өлігін бейтіні біләрі. Чақчы нүгім өте бейт. Просто бейтіні біләрі. Тұға үшөйдік нұқчалы ғанарар бұтын, күргізуар бұтын, кепсетер бейтін, әпшенігін. Проверкалы бейтіні. Қаналар дұй өрінер қақтақтыр дұқ оқты ден. Ойда бі үкі бұйты қайба көргі, кейді бұйда маңық тұра бұт, анты ғығыр. Ректор бұт, онын оларар. Идите сюда, девочки, не бойтесь, идите сюда, дейір. Тейді бі темірі мұт, ұстыл күтеті ғыр, оларды бұт, маңық олық, құттана мұт, сапсалы бұрас бұт. Тұны мандал бұйтта. Мұсым, да, дейір,
нетер. Да, нетер еденде. Бітті. Мен бола білі крылейна тақсын, мен сәрей бетім бағар проверкалықтыр. Выложусь на все 100 детям. Олох, олох, ишбер, прямо өйбері не детям. Тугу еттім бардын олох. Кепсен ем. Ну, мен, конечно, үшеді верімітін ұчалы, үшеді білер боламын. Қоғам бөғаттыңын бөғатты. Пушкин, Лермонтов, атынды тоқтарын, сақа дегенлерін. Оны, ұчылына, біз запин кісіңар. Уйтанын просто кепсиум бартын. Оның күлі дебіті бұл, оның күлі дебіті бұл, ұла дебіті бұл, ұлырды қақтақпын, чыстушки, пабрикушки де, нөте дейін тұлақы бұл. Баға бағам. Бағам. Онтан үйрі, онтан үйрі қалды. Онтан де, ну все, спасибо, девочки, дем бар, идите отдыхайте, деті. Асынғыр кәлбетім, Кугданова Ольга Ивановна зачислить на первый курс филологического факультета. Все, где филологическое? Филологическое. Дюген? Дюген, дюген была на брахпата. А джахада, отчитал джоннер, утюхана лага биттер. Университет ректором кытта кепситтен бесплатно, без экзаменов, общежитие берен турен, географическое факультетка зачислен. И вот то, ола просто яган тухтан нарда бутта. Институт, конечно, қағандағанды кенікі партылар бапын, инниколар бапын, тоқ барын бартын, істібек бартын, өйдәне әбін. Самый үшіге институт, одна стипендия. Первый курс көрінің жәмін бастақы 5 предметті тұттардым, барды төкке 5-ке, бүтәйікке, ұсынай народны творчество ден, Бомштейн ден преподаватель, Билеппін бардың кәпсәтім, дополнительный вопроска бардың кәпсәтім, тақсапын күті көргі тұр. Ну, оле, пятерка тебе, да? Көрбеппі тройка. Тройка. Удовлетворительный день. Күгілақ па, әде. Ага. Тройка лақ болықын степенде бербеттір. Самы главны ол. Оны қыла, әде. Оны... Тоқ баға, мен өчетті, өпертай дебе күді, өпертай. Өхіс. Чақчы шөйдік білебін. Оны бейді лекцияны көтіп әппін барды, конспекті, дополнительный материалының барды. Ну, оны сенен отты ол тұрор бұты дейханатым. Онтан ол декамыт баран кепсәппет преподаватель көті. Оле, можеш идти переиздать, он тебя ждет, деді. Я не пойду. Барбатым. Аны де барбатым. Барбатым, олық барбатым, сақа неғой ғот, үсті неғой бит. Неғой дамым барбатым. И как круглая сирота, исключение. Степенье бербеттері. Степенье бербеттері. И самый-самый үшіге памятна қалбыта тоқы дебітім. Первые бесплатно Третьяковская галереяға. Институтын барын айына бүтінні төлен. Прайскатын төлен. Прайскатын төлен, егін бүтінні. И көріп, қандығы дебатық болған музейге. И знаете, какую картину? Шишкина на севере диком. Оны көрім барам мұн ұтабатым, тысячи мысли у меня, как вопреки всем ветрам, дождям, непогоде, вот от такой сосенки, мен көрігі мен көрігі, прямо сосенки өбіттік, и кереманы тұқтақ күрдік, онтын такой могучий дерево, какой выносливое, наверное, человеку надо быть таким стойким. Вот для себя я такой вывод сделал. Оны көрін тұрдым барбаққа, оғыларым бары-баран қалбыттар. Че бұл бұтым, дагнала потом. И на севере диком дед. Ол қоғаны отчитау оттан и на немецком языке знаю, и на русском знаю, и внуку выучил. Онтан дел самый үчігі қалбыты бияқа тогда Хрущев был. Никита Сергеевич Хрущев, освоение целинных залежных земель, бұрдук бұғы үміт. На уборку целинного богатейшего урожая комсомол ден. Призыв бега, первый курс любителя петинкита, буквально в этом кругитар он на нянке пистилер. Когда у тебя такой ход? Просто карак бескрайне шумит, шумит высокая пшеница, и ей конца и края не видать. Чакчонук, он баранегемит масин тохтото, бикрывай волок, манник бурдук манник, колосья вот такие, он уламит манник. И мелиебит, мелиебит, он там үренкебит, он ұстыбит. Көрі, ити сепаратор сливката бар болбатты, амтана оннық. Ары бейді, ол бастықы ғылбыты, ике қарсықы қатықы ғылбыт меқа. Он там
кидебит я икки сылыгы басылгы бурдук бөгөтүн комойдубут олок просто биги нагаша көрөтүп манды киебит ток но току кур кая курдук бурдук жорна он айтты девчонки вот это вам на неделю. Как на неделю? А мы не управимся. Это что такое? Так много. Ох, я глаза боятся, руки делают. Блин, ты там как быть бары, кыргыттар бетеген бары, улейттер. Харуэлэнэ хатыр, кэйэр отчёт. Мас, курджага берэн кэбэйлэр, джону тары да тары, аал даха, тары я тары, блин, зерна пулька маннык, растыр, растыр, он раз, бурдук уже зерна. Грузовиктер туралар, маннык бара туралар, бара туралар. Он углядел и кисаин банок за свои нецелиные залежные земель медаль лахтетим, грамота лахтетим, сегодня помощником комбайнеру делябитим. Эми история. Глава быткелля, старшой денатты быт. Он это, девчонки, нужен помощник комбайнера. Пока мальчишки не приехали, ГПТУ тонуло в коллекторе. Ол коллектор говорил, давайте на две недели идите. Ол работает буквально олок. Олок было. Он там, а мы не знаем, ничего не знаем, не пойдем. Он там кыргыттармеген сагабыттан лардан кристилля. А ты у нас самая умная, ты быстро освоишь. Каякпыны бардым, комбайнер түстө. Откуда я знаю ваши железяки, дебит, грубо дебит, железяки ваши, дебит. А, ты читать умеешь цифры-то, достаточно знаешь? Вот, смотри, написано 14, написано 3, вот, разложи вот это все, дирь. Буманник, по порядку, дебит, да? По порядку. Буманник, тугар, халсиняны, тельганки бисте, он прямо куча могла, клюс по ходам брахта. На 20 ты умеешь математику, где он накрыл, где номер дарный. Он, я буду кричать, комбайн на горшке, комбайн лаху, он на горшке, рах, бай. Кидай мне, дирь. А я думаю, а я кину тебя и убью. Такой же лизякой, дирь. Вот так, хорошо, хорошо, бай. Брахтам, да ты сразу, ты вот так выбрал было. Нет, я не буду бросать, я буду ползать. Ну, ползать, как партизанка тогда, дирь. И некогда мы кас, когда агал где-то да, идем беремен, было когда, ты второй бы на то на галон уровень чонок, и я на руле. Нага, чонок. Когда ты были краем была, но запай то кордони. Чонок, он уже. Кре, Ольга Ванна, он тем бо осени истинен бегитананди лоскутный кабытык тигидем была. Да, да. Ан кан деревьян кирем арбак. И ты уже койту. Мен болаганан тигерин тигер болла. Согуру уверенек джамын бесыл уверенек бес бир платины тикте битим ательяга. Он нагатын бартын бейбит маннықтан аспыт. Бейбит или бейбитнен машина хуок. Сен бир машинын тигебит бартын. Клавадин кыстағы тип Симферопольтен, ну чекай, крем берер, ол бы истин аспыт, сарапанчик, шкера бы, он бы, тох патан аспыт. Он бейбит. Бейбит, институт, как это, катерети, сарапанчик, ну, на всех так, рыбахлар. Вот читала, тангас того, кем, че, он, качу бы цох было, барыт улайықтар, сери олары, сери сылырына олары, барыт улайықтар, бұт олық, 15 сақовы иға хүрет, улихин, өребілгі почтаға барын өлелей бит, күхін фруктағылар поезд. Общежитие вот чего спаете? Манны крабай докторка, дяхторка коробка. Он утаабут, кем алябут за то, кие, когда битегер прямо бир коробка виноград, бир коробка вишня там, тогин прямо на осень запасались. Уля, уляга вообще барны бары сатыр, улялир, кие, когда да бы становить там гель катебит. Он там где был уже был сахасирик коллямди. Уже были сунтаргеты битим, и оғылар меғыр дәлі әбеттері Вилючанға. Амбасты күлі әбеттері Вилючан, да? Амбасты күлі әбеттері Вилючан, да? Вилючан. Он олық дойдым күрдік ханы бүн, оғылар бүн хиппелігінді барларын күтті көрсе бүн, заслужены учителя, врачи, прокуроры, судичи. Иңін арасы дәлі оғылар барывалы. Класс, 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 класс,
Он кажется, что Лывин. Я же в русскоязычной деревне выросла. Он Лывин. Частушка Лараим была. О, тихо было. Частушка Раган до сотни, какой хочешь. Он там, где он кто там барам, истинно ритм, кажется, истинно ритм, кем я ходил, когда я был пенин, он там, где Олох был, Илсиган, мын, Мандарус, книга Ларана Аган, кем тох пар манник саха литературу якутское народное творчество день эти звери вот эти на горе теми вин Петрова генерин Петрова говорим мы тем он на улаханга вин тох когда тардис потам бем колбунан бем нага себе вин бу манник именно и тех талер тех тектер и тех тангасыга ол и тем бем тик петинде и тем бартн бем тик петим и бедеген сюрбетчитин на хитту пар и тех турарди и тех жилет и тех нектаринде тиген тохтаниген заготовка тиген каяниген бу жилеты кепитим были бу душа России Москвага консерватория улахан залыгар туттар буттар буман ырахан багай он оттан медальлак удостоверениялак он оттуттар буттар Яна Викторовна он на баратле сахала тонтон гонна гистенен истенен мин билигин истенебин именно бу традиционный сахалы бу манныкка онун бу хутар бу Руфина Владимировна тек петити ковера хутарди өбүгем Аллаха диен олох вот эта техника мы билигин атты бут ягодный принт диен самый бы так самый тюнг был ргеттан кетбит и тинник тегеллер бит олох бу тыңырак саганы аттаран кыбытык так ити бир маннык квадратика тоз штука это огобай техник очень сложный дебититени нага мындыр нага кейттен олох болгом тогун сата болгын дуагын уран турат ток бар керегин бартын итине уран бу кытты бита Рухина Викторовна, как ты говоришь, книги псередни? Когда ты колок кейс огорди? Та не те барыта был то как бирка сюсюр бир квадрат бар. Хас бир квадрат баллагна тет квадрат там турар. Тет квадрат на баллагна 50 сантиметр. Оно улахан то хурдук квадрат треди килях бир балтаралах квадрат тре. Он вон туго стежка горор баллах на эти нек бир ханты метры тигерке эмие бир он нук же вон стежка горор ала атакас бир миллиметр ай бир ди туах тиги бола машины другого парки или итне машины тигер о бар или барата или тиги да ала ата бир миллиметр бир ханты метр ка бир ди миллиметр бола бола туах сик тюхер где олох тух мындыр мындыр үлей просто мындыр олох ондатон итине или туга надо дело хыспакка ровно эмин барытын нардыкын надо хамай улахан үлете бул тухкате иске өңүн талы табы онна онтон уже тух оңоран кирен бардакына барта таксан жер күскө үлелекын надо улин ис күстен атыр баллактыра ди эн кадыр сикини Ольга Ивановна кытта Ольга Ивановна бияка кебей музейгер агуан сагар юбилейгер быстап кылы келе дипте ол онно ровно бу душа России ден бу правительство Россия правительство тын бу награда тын лан келбите сеп анан улах улахан үйрү эте бияка ол онно келенде монча жактары мунян мастер-класс бута ким Мария Атласова Мария Атласова Полятинская Тина ага Полятинская Тина была нар тонтон че билеген бес ласта агон бес лах юбилейгер бу манна телевидение келен олурум деп атагым эп он онтон бес ул болла ди жарыктан мытып күскө бу манны сахалы иске он бу манны кага дигнях саха иинде бу бу багы бита бу билеген манны тигетчи олак механа высокая демон карбетом вот бу Руфина Владимировна тиген Руфина Владимировна просто образец бу кайта хен бу мане тиген кирем бар бу кине яка бу ии кайдах кит битей бу минием эдер хенден истенер эте хе беде сунтар ии титтен түрттак тебе жаркан эти Сергей Зверев
Владимировна, Аллах Эдер. Еще Агухун Бесагар ердил Тугамору Билдебе. Венер Невинде. Кычик онны кэбит аха? Онны гон, аны кини тюмсю халаячыта. Билинде кини уэретер эми бэйтін састақтар, кинтэнда ары аға дёгелері истеннемнер билбэктер. Оттан Надежда Михайловна эти тугун бихи көрдебет, эти Кыбытан тиги дейтінді, маны тоқтан әбеті ойы бұғанды. Ойы бұған. Әме ұстук бағайы. До миллиметра. Қолыбыры ойы бұған дей, таңасқын бұртығынан кебе. Оннық, оннық тұғы да тегер тұғы қыған соқ. Оқ, таңасқына жатағын. Олеген, олы скрупулезный дейбін іти. Демен үйеріне әчім ұсалдантын түріттәк Мария Семеновна Атласова. Икі төгіл бүтін Россияға лауреат. Таких мало. Саха сиритен, она первая. Көріңірі үлетін, просто мындыр, просто кихи көрі-көрі сөғыр, бәті инвалид второй группы. Инвалид второй группы, оны өңі көрірі. Мен әмекенлерге барамын, оны там тақса қыллағыда мастер-классы бүтім, оны хүрбетші, маңны жақтар келбеттері. Оны таба көрбетім кенені, оны сөбейт жөтен. Оны тұм бұл. Просто сөгімер диктіледі? Просто. Өші атын үлелердің. Әме білігін бәйті үйерен әтшілердің. Бәйті үйеретір тақы ер білігін бұманна. Оны өңгі көрір. На зіренті мүлтіғіті. Ол да болыр. Просто красота. Просто на чудік өңгі көрір. Бұманы спокойны бағай. Бейді нічого лишнего здесь нет. Тоқтағыны барды бәйтіктен бәйті тақсы зұры. Олық тоқты еріға. Кейте сөғыр, олық көрті көрті. Истергер барыден тақары таба көрір әбіккенде. Бір әчірі башқым, үйе білуттен бұ тұрар үйлеті. Көріңірі? Әме әдер олық бейонының ханы әхіл толыр. Оны юбилейгер бары-барық болбыппыт. Бұманнық үйлені оңырыр. Просто бәйті стилдақ, бәйті ұжы таба көрір тұқтақ. Именно бұманнық мені цифтовая гаммата. Оны дөрені арастан формалан, арастан тұқтақ, оны бұманнық. Бұманнық жын стилге айталиен үйттерін үйлелер. Ото бүгін үлететтен үргін жөкен бетті үлейін үлелерін ағал батаға. Ото түлі рас бұстылқылары бардығыр күтті бұды. Бұды көрді күтінен сата бұлы бұманны күстін тұрды. Кінен әме? Мен бұланы әме бұл медик, бұл медик тағыды ұжы түрдің жағыл болан әрер. Бұл әме тоғыр атынынан фөйбәлін зарқтанық бұл нағапа қарпыдың.
Онтон ол үйрәмбі қырғыттырым жаманы қада тәйен баран қалылар, Ольга ванымны боланы мейгін, чәккел, кел, оның оравуд, маның оравуд, дальше оруқтақ бұд, маны тегек тәққін, олақса дайны берен хер, оны қайта қыны-қыны хембер толар орғыр етілген болға. Хембер ұмсығыдан ергейін, тірі ергетен таттардан ерген. Оны кені идеетін аға әлбек, аға маның Ага. Я сама там, так не хелер, так не хелер. Уже хотя бы кидать не барт только до деревьев волда не ходил. Где вот бо, обсен бо тиги да лоскутной мозаика деньги не чел. Да. Он там была она все омукту пейчворк деньги. Пейчворк день, она была она бо обсенам боем нелар бо сахаджено Былыр-былыр гаттан тотигер болақтыр еді, Яна Викторовна. Ага. Оны маннық мастердар бейхахин балыр бұтты. Оты темен маннық сен дейхін барам. Бөше, саха кейте хата батаға хоқ. Тем более саха дяқтары хепті. Оны тұрын тебе хит оғын сылақтан, не саха таңағын, саха ейін, біле сайынларарға, нұрут искусстватығыр, біле теремепі семек галерейінім. Ол оны бұлағына бұ хаманнық тегейлер хоқ етелер. Сухотлер. Сухотлер. Да, это было прахтар баллар, конечно, хет. Прахтар баллар, олганам барам били сахабутта и хесургутуллелик, сахабутта хесургутуллелик. Барукорум нербит барута хайдерманник сутар курдуктар эти хет. Билигин была она бо биги сахабут народное искусство то все телине как полноводная река дидлер. А я уже манник талан баран эти. Да, а я толору улах манник. Элюнебе курдук. Элюнебе курдук он на эбилле тура хепти. Урут полал то он сидлар дахам. Бо норохка биллер онче мастер бар болгана билигин уже алты үстен таккабыт. Бу званиялыктар эле хепти. Онтон бейлери бу жарыктан олороллор болгана уже бес түнчага тийдилер. Улустарынан хепти. Онан болгана бу саха нуроты хүрдәт алана хеп. Оны маныкк тентекпин. Бу көрүнгө хепти бу Лоскутная мозаика, дени бу Ольга Ивановналах, Ирина Давыдовна, Ивановалын, киллер биттере. Оно хепте, Олегин бу душа России бу, премия табу, тоғылур хепте бу, кенер бу саңа көрінгі бу, лоскутная мозаика России денге, кыттан келеннер бу, қасырлақтан ағуғон, Агон тоғыз сыллақтан келдереннер хепті. Бұ бігі үкілі үстігіл болар бол, Лоскутная мозаика фестивальға Россия тағымығар, Андайду тағымығар барамыд бігі бұ істененнер бет хепті. Бары призовой местені ұлан келемін. Бұ маннық тағымна құлелі оңырбыс хепті. Бұ ата тағымыт ұры үрден тұрар. Оның болағанам бігі бұ сақабы тейгін айыз сергейлер,
хепте сергиллер, он на балатон, и никак не бывает, например, юринка миспит бами, андай дуга артанар искусство вид, сахабат бахага кузнечный битами, андай дуга артанар искусство вид, он на де бо лоскутный габ кабатылах, именно хепте бебит бо традиция вотын, он на бебит были улялир технология вотын хепте, ильджальджам сайнарамыд, он на усюданы бо билинге бремяга сөпті бәр үйлелері оңырымы тепті. Уже бұ аңдайды тағымығар, бұ бар үйлеліктері әпті әдердер, оны үйлелі дағы жылар әпті. Оның бұланы Ольге ванымнаны бігі өсі түгіл әрделек қайын әпті. Ольге ванымна ұшыталлар ұшыталлары әпті, мастердар ұшыталлары болар әпті. Оның Ольге ванымнаға ұғын ені бағыры бұт Ольге ванымна, оны аймилақ үйлелі. Хептено не гадали хен ульгеван. Нахачки, нахачки. Ахаки, когда она бу, мандаки она так нахлобра. Бу бие обигелер бит кубытылах тегине балар бле тансат хуна. Кинер арас тансатан мандак чекаян калбут тансатанди эрге тансатани колбан тегеле. Аттаран теген тегенди. Оно бу мандак искусство оран тахардин. Бұл диктанолық талан болады. Оны бұл искусство көрдік оңырын тағаран бұқарттығына бұл көбердер тақсы бұттара көджік бұл. Оны аңдайдуға тағарарден бұттан көджік. Әтергетілі маңына сөйді талан, оныңылық үлігет болу де, кейелің айылғаттың айдарғылағы бәйті үлінің таптыр, ғыджанар олық оңыры ғыджар, теге ғыджар, туғыры-туғыры көджі ғыджар кейеде бұтта. Ольга ванына ана оны тағанын өсір ғыққынды. Рынна таптығынды. Оты қырадық беттен. Оты туақты қайда түттен мен профессионалын олы үйерігім суақ. Оты просто ұлығы Дуғамы лыр де, мен дуғамы лыр болла де. Байлақ дуға ойуыны көрен оларын бұтты, Ольга Ванна. Оның ерін, аға. Оны әнді өрін әтшіні, мен ұғы әтші өріп біте біккенде? Өрін, ұсколаға. Алексей Кириллови? Алексей Кириллович, мен ұсколаға өрін мете. Бүйеге репетициялы келер деп те, ұчыталар. Просто кімді бейтіні көйбет, кімді күйейін оның ғыныңынде бәбіт кәлеметі ұлығы бөтін күлі бөт, физкультурды ұчыталы бар әді. Қаны көрі үнкеуге де мейгін ұлан, бірағыр, күстақ бауырды, физкультурды ұчыталы бар әді. Үнкеу бөтін көр оның болады. Оны, әйте, аға күйімсейме, әйте завышқан қампы төрінген қантым О, түнігінен кілін көрердер, бұ Алешалақ кейі бейі репетициялыр бұдыттан. Өттілір кірі олар бұллайды. Бұдырыс кейіңі, 5-6-7 класс үйрін әтшілері. Десте қайыңар, Алексей Кириллович? Қайда қатай? Бұтын бейі дәребінеға бұ үшіталлар, оның культура үліғеттері, сонуду культураны ағалалар. Кенерді бұл үйерінен кәләнлер бейіға бұл физкультурады үшіталлара. Оны ордық мен әдері бұл үріға тойыққа тардығымын бұл музыка үшіталлара. Кенер бұл таланларығар. Олық баты әйтемін істерді. Бейі арас таланнақ үріғеттер, әрді жоннор, сүрдәқ, интерес отдалар. Оны бұл Ольге Ивановна әті 6-8 класс күн, 3-жылы үйеріп. Оны бары олық интересген, 3-жылы дағарырын бейгі, аны шөба барқытны қоласта. Те оны 3-жылы үйін үйіні, кені ордық. Үлдір әті әді? Әті 3-жылы үйілері, араман. Чыс тұршқалары. Үллах дағаны олық тарттаран олырын. Олық істебеді. Аны әті ұчыталар бары әдәрдер, осыған әбіт. Қастақтар күрдік қанды бұл ғымыр әдәрдер, бары олық қырығы байдар, бары патчан ұтайдар, муатын айдар. Аны бары ұллан, үнкүйлен, оны бұл олық баты әйтемет істен, оны үтікті. Түнігінен көрер әтебетті. Түнігінен де көрер. Оның ұты бейге олса ғана ұшқолаға, переменаға ұллаталар әді. Аға, ұтты кәй, ұтты перемені болла. Көрдерге тақсан тұра нәрі. Бары де шақталан, манық әргенін, құрғыттан ол үрілері, оның кенер тахаран берілдер,
он бегит к теме тела. Вот. Ол эти мияка холовры бу ирияктар дэхар бар. Тинна шудда олу курбу пулақта тихэнэмэн, олу курбута. Он тан себе аскалэхэн, ана бола бихигу вайбытэн, бахалы Николаев гуляйб кэргэнэ бола. Вот. Оно бола кинэ курук бихинэ кэта алтэя кэлэ бара, ана куаракка тох пар бары кинэргэ кэлэн. Тюхэбэт, кинэттан базалынан юрэха кирэбэт. Он на дебрахник торга, а на окуху дертим сюдера кинерга калевит, он на хоновит рывит, те барта рывит, то их пут барта кинерга. Олох, кинер тула эргер дия. Эргер. Он на тон калин, бу минерилар бы на иллан тахарачу. Бета тух салиска бгитна не есть. Салиска бгитна. Ми кинеха, ол абихат илладия мен сорок тура батан бета, Хубилям бу юр нахчи мурете дед. Барыты чугай денырабын бастан юр. Польша тахар бапыттен. Польша тиен. Польша тахар бапыттен. Илла бит. Ансамбль бутнан. Онны бихринан кальбит. Онтан деп оланы мен анык неха эдер хасу мия халлад ден. Некенти лебен тылары гар. Ирыны кене юреттерен. Оны сөбілян. Олох күн бүгінігер дейрі. Ұлла тауытты Ольгавановданы. Ұлла тауын. Бүгінігер дейрі. Ольгавановна, итірі аптан бейрін бағалысты. Қанды күрін ұлдығы дей. Әдер сас. Олох ұлла. Әдер сас бүгін ұлда. Әдер сас. Күн отасы пылас, көк қалан ұйпырас. Үчігей, барыта, үчігей. Мен бейім сас кібін, мен бейім үйрібін. Үчігей, барыта. Доғарым мичәрдір, жолумен барғындір. Үчігей, үчігей, барыта, үчігей. Тулам сас, сас курук, тулам чор, чор таюк. Үчігей, үчігей, барыта, үчігей. Мен бейім сас кебін, мен бейім үйребін, үчігей. Ольга Ивановна, Улуханық бұй репетициялы ақыры, манды бейін түге бұтар келін, бүрді әчеде сүраттен бейі дағаны көрді өмімі таға, онына бейті дағаны білін тұр, ең көйін ұлла бұтар кене қамақтанығы. Онына бұл ланатын Алексей Кириллович араға білін тұрар ұхуя әчетігір ұчыталғыр қаян дағаны ұрылақ болуқтақ, ерек елек кірбі болуқта. Үрі құрый бұдым. Кенеға бұл ұллатын деммін, бейіктәйбіт үрігім дем. Тылларын Петер Максимов ден паят, философ, бұл бір дөдулақпыт кәбәйі,
Бахала Николаевс, Аймага кихи сурюбуда. Оны бен таба көрем мен бу Кодуку холу сурналтан илам мен бу лунқаға анам мэт бихик тәбі түрэм. Бу бихиги бігэ юэскәбі түрэк бітті хунан хурюбуда. Олихин ол рэна аяммын кинеха. Ольга Ивановнага иллап бутым. Оны кине дей билингаңы дереме иллых дереп. Ол рэбін бүгін бу жора күнігар ағуан бихин бу белетан кине бу улахан тетихиленен народ мастера болан душа России болан бу бысап каланан сүддәлбек бу хуячыланан бу юнан сайдан келбитигер эгәдделен тураммын олырыны ыллыйм. Сүрікеріте, ұстан аспыт көміскем, сүрі қибер тілен іти, сигірдәға көміскем. Арақсы бат ақтылған, абылан арыларан, кәлім луқам дереге, оғы сағым бігер, келім лұңқам берегер, оғы сағым бігер. Мен сүрігім сүрегер, Төннен келер лұңқам әтті, Сарцыңы қағыр әлгін, Сүйтер бәкке әргілді, Арақсы батақтылған, Абылан арыларан, Кәлім лұңқам берегер, Оғы сағыр бігер, Кәлім лұңқам, Наблюдательный надо быть. Это олох. Он на тулурдах, джанердах, волокна. Он на бу искен, бу тупокун бартн таптыр волокна. Он на были до конца довести девикатла. Ортотогар бранка беспека. Бу ис дигнах, теги бу
на уштук. Кихи бартык не толуен жақталар етіне білген истеметтер. Оннок. Истеметтер. Ото олены и табын қолы бұрарай табылылыватан отчоғыны. Бұраған кебелер, оны сетер болақыны, итидеялығы олық преданной, верной. Мен қолы бұрақ онлары үгін түгі де тек бәппін, түйләғі тек бәппін, теге күн сөп, әпті. Но бұл мантан арақсы баппын. Северная солнышка ден. Мен бұй тікай алтағастақ внуктақпын Маратик, Марат Гуляевтен. Мен істен олармын кіне төрегіттен мен үлелерден бартын көрен, білелос көтіктарбын машиналарға, танкаларға бүтіні те-те, жоқығы біргіні, ұлан тоғын, олық көрен ұлақпыта. Білігін дағыны бұл. Арай бейді мен істен олардым кенлерге ханы жыл еміне. Оны оғым кеннегер маннык кумағы тұппыт, маннык ачық кері бұл маннык кумағы. Маннык тұппыт, оны кейрен кәлі, оны та, бә, бабушка моя, любимая, я хочу тебя попросить, деді. Қат өкірді ғырбаға айта деді, іспер ине деді. А чё ты хочешь попросить? А вот я нарисовал, бір, бұл, вот это, и называл, нарисовал северное солнышко. Ну, ты сделай мне, пожалуйста, вот, посмотри, у тебя сколько красивых терманок, ерона. Сколько ковриков красивых. Вот ты мне вот так вот шей, пожалуйста. Для меня только. Для меня. Генда. И я думаю, почему? Волга была, ходи. Танка-то, самолет-то, машина-то, прямо сюгунен. А вот он взял и назвал «Северное солнышко». Олах бейта он нагаттан. Кирин. Кеяса там барамы толку дубын. Бұқантын кені итылан северное солнышко. Корни. Гены. Корни. Аға дедушка-то по отцовской линии. Кокуй. Деңняк, әбән. Деңняк, тоңыз. Біле айыннан еген құлхой вилюге білегітті. Вот. По материнской линии Снежана Владимировна папы-то. Деңняк, әбән. Булунский, олок. И посмотрите, через сколько лет, да, Келян Бусьенегер не танк нарисовал, да, не самолет сделал, именно северное солнышко. Хотугу кюню. Индикибит кескілбит тұхуғар үлелей хиджар. Ольга Ивановна бейха келен бүгінгі дитавыта тоғы да чүгейей күдіктағаны бұ көк майға, күдіктағаны бұ үле кейіні керкетер, үле хет кейісі тихилақ болар, үле хет кейі жаллақ болар ден. Бүгін күнді дауыттар бейі де айдай болбатты. Оныттың бұ кені ұйатшылыра, кені өрінәтшілері келеннер бұ кепсәбіттерін көрін кейі итеғайар. Оны Ольга Ивановна чақчыдағаны кескілге үлелейір. Кені бұ сақа кескілі кетіреәтін, кәңәтін, сайда тұрдың ген. Кені айымнета, ол құрды кені айымнеларына артыға арылын ер болаға дей. Күнді дауыттыр бейге бүгін бейі беребетер келен күтті бұд. Душа Россиис, Россия правительствоатының біреметін лауреата, Саха Республикатын народын мастера Ольга Ивановна Гуляеваға есірек бітеттен мақтал бұдың дердеген. Онына кені өрінәтшілергер ұғы бұтағылар ұғар, жонуғар, онына анығыз кей берге көрсек қадері.